Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu sedang pengajian yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di sore ini kita dapat hadir untuk menambah wawasan ilmu. Jadi wiridko adalah menambah ilmu. Sebab ibu ndak ada sekolah lah. Masuk ke sekolah MTS setelah terlampau tua. Sekolah mana kena masuki, lekeman tak di timur. Disikut sekolah lah. Rugilah orang yang tak sekolah. Saya sampaikan kepada kawan-kawan, saya sudah pensiun, tapi mengajar saya lebih meningkat dari biasa. Kenapa? Murid saya tua-tua. Ya kan? Kalau potong apa aja? Iko amak paje, ubu paje, ayah paje. Atau tiga keni. Jadi dah ada saya. Di kalau ndak ada kegiatan Indonesia, mumu ada pensiun no. Setiap ada orang domam kali deh. Kalau ndak ada kegiatan no taso, mumu deh. Tapi kalau awak, saya sudah setahun lebih. Sudah setahun saya pensiun sudah. Tak ketahui. Setiap hari subuh, sore, malam. Subuhnya kok di Langgam. Ya. Subuhnya kok Langgam. Balik rantau, sore Suloko. Suloko ke rantau lo balik. Malam kok. Sepaket. Ini murid saya tambah banyak. Dah tambah kurang murid dah. Mana seorang maja murid nantu pada murid muda-muda. Sana tu lah kan. Banyak ular. Nak lawan-lawan kira. Untuk aja galak-galak aja nya. Galak orang galak awak. Nanti galak orang awak. Ya. Jadi saya merasa senang berbagi ilmu. Pada siang ini saya akan uraikan surah Al-Isra ayat 80, ayat 90 ya. Ini isinya latar belakang Nabi di Isra Mi'rajkan. Di Suloko kola do baca Isra Mi'raj ko tangga. Alule ala. Alule. Jadi tidak apa-apalah kita singgung-singgung sedikit ya. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tabjura lana minal ardi yanbu'a. Kami kan percaya ke orang Muhammad. Orang nyabut Nabi dan Rasul, ndak kami percaya ke orang dah. Hatta tabjurolana minal ardi yanbu'a. Sehingga engkau bisa mengelurkan air dari dalam bumi.
air mancur. Mandi kami air mancur buatan wang lo. Pertanyaan pertama. Berikutnya, au takuna laka jannatun, atau wang menawu kebun anggur. Jannatun min nahilin wa inabin patupajjiral anhara hilalaha tabjira. Kebun anggur, kebun korma, di sela-sela kebun anggur korma itu ada sungai mengalir. Cando topik wisata lah. Autus kitos sama kama za'amta alaina kisapan, atau wang jatung langit itu berkeping-keping ke kami. Ini cakap aja orang ngomong kan. Jatung lah tak ada apa. Jatung langit itu berkeping-keping ke kami. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, atau wang datangkan Tuhan Allah wang do, malaikat nawang sabu itu duduk berhadapan dengan kami. Kau mau percaya? Dia memang tahu kau tengok dulu gini, itu boleh. Au yakuna laka baitun min zuhrupin, atau engkau punya rumah dari emas, lantai ome, tiang ome, dinding ome, atau ome, lantai ome. Pokoknya aku mau percaya. Umang bu umangnya. Kalau PK mau kan nampak ini kan di dekat apa Zam-Zam tuh ada rumah kelahiran Nabi kan. Tapi orang tuh nak mau mengapakan karena banyak orang yang mensyirikkan. Artinya macam-macam lah. Jadi sekarang rumah tempat kelahiran Nabi itu dijadikan saja perpustakaan. Ya. Jadi umang buuknya, nah kami percaya. Tapi kalau umang dua ome, lantai ome, dinding ome, tiang ome, atau ome, apa ya kamu percaya? Au tarqapis sama, atau kamu naik ke langit. Aku tidak napawa. Kun sekarang Nabi ro. Atau engkau naik ke langit. Ya. Dari sekian banyak tuh naik ke langit kita tekan dengan Rasulullah. Pola cara bila kan sampai ke langit enggak. Allah dengar keluhan di orang kafir itu, hai Jibril, jemput hambaku Muhammad. Penderitaan yang dilaluinya, dia sabar menerimanya, Allah kasih hadiah. Le dapat ama apa hadiah Rasulullah? Apa hadiah dapat Ada 3 oleh-oleh yang dikasih Allah kepada Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj. 3 oleh-oleh. Kalau awak pergi ke Bukit Tinggi apa oleh-oleh? Saja. Kalau awak pergi mau? None. Kalau pergi Jawa? Dodol. Rasulullah pergi Isra Mi'raj punya oleh-oleh yang terpakai seumur hidup, namanya as-salawatul khams, salat 5 waktu. Yang kedua, 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Apa namanya? Apa? 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah namanya? Nah, coba apa? Amanar Rasul bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadim mir rusulihi
wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Iku amak baca setiap malam menjelang kelolok. Siapa yang membaca 2 ayat terakhir itu, Allah cukupkan kebutuhannya untuk hari esok. Allah pelihara dari gangguan-gangguan orang jahat kepada kita. Boleh dimulai dari lillahi-nya ya. Boleh dibaca dari apa? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kadang kalau dari amanah Rasul tu tasawuf je awak mulai dari lillahi dulu kan. Enggak apa-apa, bacalah lillahi itu. Ada 2 surat yang Allah kasih tawassul kepada kita. Apabila kita baca 2 surat itu, sulit bagi Allah untuk tidak mengabulkan doa kita. Pertama Al-Fatihah, yang kedua 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah tadi. Sebelum memulai doa, awalilah dengan surat yang tadi. Malam nomor sebelum awak memulai doa, awalilah dengan 2 surat tadi. Al-Fatihah dan 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Diamal kok jadi aja. Aja itu nak amal dah. Buya amal ya, buya amalkan. Baca terus. Naik mobil aja pakai zikir semuanya. Kemana-mana baca zikirnya. Tasawuf kemudahan Allah berikan. Yang ketiga oleh-oleh yang didapat Nabi itu adalah ampunan dosa. Nabi dosa sekarang dan yang akan datang diampuni. Nabi kalau awak lah jale nak tentu dosa kalau diampuni itu tidak, nak mau istighfar. Nabi tetap juga dia beristighfar, minta ampun kepada Ta'ala. Dari 3 oleh-oleh itu yang kita ambil adalah as-salawatul khams, salat 5 waktu. Di Mekah kalau orang pergi nampak tu mobil salawatnya. Mobil salawat Allah Sallallahu Muhammad maksudnya mobil salawat tu mobil untuk orang pergi salat. Pakai salawat dalam motor kenang lah itu maksudnya as-salawat di situ salat. Mobil untuk mengantarkan orang salat, menjemput salat. Menjemput orang setelah salat. Ada seorang supir lah 5 tahun pergi mau ke angkut orang tak tiap panas mayang ke Masjidil Haram dulu. Nah, ini tanyong ketika itu pergi umrah. Apa arti dia mak? 5 tahun mau ke angkut orang kan tak satu semayang di Haram. Sana orang tu itu sana. Awak mesti kaki kiri orang tu sana tak semayang situ gitu. Tak tahan bawa entah. Jadi salat dibayar Allah Ta'ala oleh-oleh istimewa. Isu boleh nak batali isu lemah bayar ya ke mampu tu. Boleh nak batali ya. Boleh nak batali.
Kadang-kadang apa kalau sibuk menguraikan tu pesopit ni jadi juga. Dari 3 oleh-oleh tadi yang kita ambil adalah solatnya. Solat ibarat kepala dengan badan. Tentunya Nabi. Kaki awak hilang, hidup barunya. Tangan hilang, hidup je barunya. Tapi kalau lo kepala ni hilang, anda hidup boleh. Macam itu solat kau. Apabila awak ndak mau solat dah berarti lah hilang ti kepala awak. Hati lah mati tu lo. Apa nak mati? Jiwanya lah mati, sangka je berjalan lah. Apa bono tu elok solat dulu ya? 10 awak baca kalau suka orang tu. 10. 1. Solat kunci penyelesai masalah. Apa pertama? Salat kunci penyelesai masalah. Cuba tanya mama dulu. Siapa yang tidak ada masalah sih kau? Ada? Tidak ada kan? Amak punya masalah, wadah punya masalah. Tidak ada satu orang pun orang yang tidak punya masalah. Kadang jo ayana ayah wono ndak selesai. Elok jo ayahnya laki bini eloknya anak pula. Elok anaknya jo tetangga nak elok. Elok itunya jo mintu lo ndak elok. Lelok tu nya tetangga nak elok, aku lah masalah. Jadi di Allah Ta'ala jalan menghadapi masalah tu. Apa dapat ama pengertian masalahnya? Ma huwal masalah? Apa itu masalah? Jawab. Hadiahnya 1 miliar. Apa masalah tu? Ini katakan masalah tu apa? Hah? Tak ada apa dah? Tidak sesuai dengan keinginan. Tidak sesuai dengan keinginan. Harapan yang tidak sesuai dengan kenyataan. Itu tidak masalah. Katakan ujian sarjana itu pertanyaan dosen lah. Apa itu masalah? Masalah skripsi saudara ini apa? Ini Pak. Yang dikatakan masalah itu apa? Di Dewi Awi aja adanya. Menurut Kamus Umum Bahasa Indonesia WJS Purwadarminta bahwa masalah itu adalah harapan yang tidak sesuai dengan kenyataan. Dah selesai ini ya. Selesai kali di dosen sangka. Awak sedia anak awak nak celeko pangai sana ndak dah masalah. Awak sedia nak nawa piti ya nangkol banyak piti saya ndak dapat je tu dah masalah. Ya. Banyak keinginan awak tu ndak sesuai dengan kenyataan dah. Itu tidak masalah tu. Ponmu sedia je asal solok sedia tapi tak dapat ponmu sekali je masalah. Harapan yang tidak sesuai dengan kenyataan. Maka awak hidup kau ndak akan pernah lope dari masalah. Dibailah dari Allah Ta'ala suatu cara namanya solat. Wasta'inu bis sabri was salah. Mohon pertolonganlah kamu kepada Allah melalui sabar dan solat. Jadi sabar dan solat itu arti apa? Timo kenyataan yang ada itu tubuh solat. Maka dalam surat Al-Isra ini juga di awal Allah sampaikan kepada kita, wa minal laili fatahajjat bihi nafilatallah. Pada sebagian malam hendaklah kamu tahajud
sebagai ibadah tambahan bagimu. Satu-satunya ibadah solat sunat yang dijelaskan di dalam Al-Quran adalah solat tahajud. Lain tak ada Allah Ta'ala tanda solat tahajud ko hebat. Ulama kita menerangkan ada empat kemuliaan orang tahajud ka. Yang pertama, asa ayyab asaka rabbuka maqamam mahmuda. Allah angkat derajat hidupnya. Kau babu yang menjauh ya tapi nak dia bangkit angkat hidup dengan marahnya. Ada yang nak beres dulu. Ada nak selesai dulu. Asa ayyab asaka rabbuka maqamam mahmuda. Allah angkat derajat hidupnya ke hidup yang lebih baik. Yang kedua, Allah bimbing hidupnya kepada yang diridai Allah. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Ya Allah, bimbinglah aku kepada jalan yang benar. Itu tafsir bebasnya itu. Atur nawak kami jalan wa, atur nawak menyimpang ke kiri. Dong ke kanan balik. Copek di baitul Allah Taala balik. Tu salah. Komai. Tu ah. Itu kalau orang tahajud tu. Patutlah nak temo itu piti apa lo piti. Copek dia Allah Taala. Jangan ambil tu lah boleh roh. Boleh kau temu roh. Yang ketiga, Allah selesaikan masalah kita. Wa akhrijni mukhraja sidqin. Di baida awak dah, di kolun awak dah dari masalah cakap. Wa ja'alli min ladunka sultanan nasira. Nang sampai Allah berikan pertolongan secara langsung. Ada orang banyak buruk ke awak, Allah tolong awak. Ya. Bisa saja pertolongan dari makhluk ganas. Ada orang ahli ibadah rumah. Pergi berkemah. Itu malam tahajud lah. Ibu berkemah cakap semayang ada lu kan kau lolok. Tiba sedang semayang tu mak mengango lain mau. Ya kan? Tetapik kau pension kali dia rumah. Kawan dalam tenda. Orang ahli ibadah je kau di lu tenda. Solat tahajud. Ni tak pernah tinggal solat dalam tahajud dah. Inyo kan togak dulu. Imo nyo kala ngangung orang. Wahai makhluk Allah. Sabu imo dah. Wahai makhluk Allah. Saya juga makhluk engkau ya Allah. Apabila wadan kau zakinya, ambillah dan nak pujura. Tapi kalau ndak zakinya dah, paylah jadi kau lah dan nak pay ibadah. Pay aja imam dah lah. Wah, pay je lah. Dan tekanang cerita kau mak ya. Tekanang lah dan dulu kau tu sekolah mak. Di boran dia amak dan keladang mancelado mak. Lado kutu ha. Lado kutu kan banyak buat sempurna tu. Banyak buat lama-lama sempur tu. Jadi berdokit aja amak dunia. Tu tiba-tiba amak dia terang. Ni kan dah bunyi-bunyi macam kau sana. Apa mak? Amak rengwa iko kau ndak berharga lah mak. Dia kenapa? Pulang. Dia lor nak mak dia pulang. Nampak dia amak rendo di ke apa tu dia ke Kamulado jako. La ilaha illallah. Ngapa mak? Bekon si tonggo mak pulang lah, mula pulang. Ndak le badayu amak rendo le berjalan dulu itulah. Allah pelihara. Allah pelihara. Ya. Jadi rajin-rajin tahajud tu. Sepone apapun awak tahajud jangan tinggal. Mana kau dok tinggal pada babuat? Kau dok tinggal dah.
Ini kan kau duit tinggal lah. Dulu lah. 95% lah agaknya kan? Tak dah. Apa nak berubah di awak tu? Jadi solat adalah kunci penyelesai masalah. Yang kedua, solat kunci penenang jiwa. Ini banyak orang jiwa rusak. Jiwanya gelisah. Bobo kau sakit jiwa juga kan? Itu terus. Jiwa nak stabil lah. Nak stabil jiwa lah. Ubek solat tu dia. Ala bizikrillahi wa tasma'innul qulub. Hanya dengan zikir kepada Allah, hanya dengan solat jiwamu tenang. Allah Ta'ala warnanya buat awak tu. Ada orang zaman kini ke mak takut bosok orang bagai. Kalau awak mah awak do penyakit mau do lah kelas berat, itu takut bosok orang mak. Ya. Mawak do naik mak ya. Para imam masjid dapat mak. Dalam mulia tu. Ya kan dari sendiri le. Hilang orang tu sama ketika pura, ketikanya di imam tu. Syekh Sudes, imam besar Masjid Haram. Papa tengok apanya? Papa tengok videonya. Ibu tengok videonya. Tak ada apa yang mau ni le, minggir aja le. Minggir. Kata. Kok penyakit? Kan boleh dulu yang tu. Hilang orang tu mak. Tak pula gak model seperti itu tu. Ini tu. Zaman kini banyak penyakit membuat jiwa awak gelisah. Nawu piti gelisah juga. Tak nawu piti tambah juga gelisah dah. Maka obatnya adalah solat. Solat apa ya? Ya boleh saja solat apa ibu buat. Solat hajat jadi, solat tahajud jadi, istikharah jadi. Pokoknya solat. Jadi awak tenangkan jiwa awak kau dengan rajin solat. Alah, ada orang bertanya ke hati bos itu? Iya. Iya, silakan. Solat tahajud itu di dalam aturan yang elok. Aku berdua atau apa om? Solat tahajud itu masna, dua-dua. Dan memang seharusnya solat sunat itu juga dua-dua. Termasuk juga solat tarawih. Kalau puasa kan dua-dua kan? Nah, itu dia. Saya tidak persoalkan di Nurul Islam sampai 3. Di pasar dua-dua, di kota dua-dua, di Sewaletan, di Sengalantan dua-dua, di Darussalam sampai 3. Kok macam itu bu ya? Tidak ada masalah. Kedua-duanya ada dasarnya. Saya tidak ingin merubahnya. Jadi misalnya masna itu sedia. Sampai dua-dua. Jadi tahajud tadi ibu kesenakan 2 rakaat 1 kali salam. Sebelum solat tahajud itu kan awak beruduk, solat sunat uduk. Apakah ada yang kajian yang saya dengar setelah solat uduk itu solat sunat kita katanya ya, baru lanjut ke tahajud baru. Iya, memang boleh begitu. Ada yang langsung wuduknya merangkap iftitah. Wuduk tu dianggap merangkapnya membuka kali rumah kan. Wuduk tu garis miring iftitah. Kalau lewat ketua waktu lapo menggabung je lah kali. Cando ama-ama semayang subuh kan. Waktu lah nak apa lewat nak semayang sunat fajar awak dahulun ko atau tahiyatul masjid. Sunat fajar didahulukan. Terbawa keutamaan solat tahiyatul masjidnya. Tak perlu kau jong tahiyatul masjid dulu. Inti tu dengan sunat fajar adalah menghormati masjid wak kali tu. Tapi kalau lama waktunya, kalau pasal kalau lama kau tu kau. Boleh warna nya tak
Apalah dulu, tahiyatul masjid lah dulu, baru sunat fajar. Nya dulu musaji ko bergului-gului. 5 minitnya lah. Orang nak salat sunat kan makanya bergului. Nya lah balik jam bau tapi nak je patuh ke jam dulu. Apa guna dia balik jam dulu? Saya jumpa dengan jemaah masjid. Dan saya sebut ke masjidnya. Nak kena pakai jam ke campak lah jam dulu nya. Apa guna baliknya? Apa guna balik kalau nak awak patuh ke petunjuk jam jaga? Itu makanya kesepakatannya. Subur ndak apa lama dah. Ndak apa lama. Awak nak solat kan? Jadi mau 2, mau 4 tak ada masalah. Iya silakan. Yang kita tu kan tak pakai ayat. Hah? Sunatnya isu apa baca iftitah, baca al-fatihah langsung hidupnya. Artinya diringankan. Oh, boleh ndak pakai boleh, langsung je boleh. Pakai ayat boleh. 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 Yang ringkat saja, ya ringan saja. Nak tena kalau Allah ada apa-apa. Ya. Jadi sebanyak itu salat nana awak kojong nak nampak perubahan ke awak. Berarti ada yang belum beres tu. Contohnya mulai dari wuduk. Ini bertahu itu. Barang kau bertahu dari mulai wuduk. Iza kuntum ila salah fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Apabila kamu hendak salat, kamu salat kan? Apabila kamu hendak salat, basuh mukamu dan 2 tanganmu hingga siku. Hingga berarti kau medah, tang siku kau main. Kalau awak tangan tali hati ke bawah. Kalau lele pakai bak, mengayu-ngayu macam itu pakai waru. Kalau air keran itu kan. Itu yang bagus. Iya, itu yang bagus. Tangan kita ya. Ada apa-apa, itu yang bagus. Kalau air mengalir itu yang bagus. Air mengalir. Ya. Jadi mulai dari wudu awak barangkali belum sempurna atau bacaannya juga ndak topek. Salah baca, salah apanya. Kemudian juga kehusuan kita. Lo situ ke kiri dah. Awak nak pakai mau ke kiri lah, ke Bukit Tinggi. Cukup yang dikacau deh. Allahu Akbar. Boleh anak hapul kena jadi esok ya. Minjam ke koperasi lah, piti utang lama banyak je. Minjam je julo di sana tu Labi esok lo buka le. Sudah membaca sudah. Rukuk ya kan? Rukuk juga, sujud juga. Situ tu kono wak. Situ nak kena bolo tahu salat tu. Yang merasa lah awak sembrono salat kalau banyak ke kau dengan awak le, dak ibu-ibu je dah masuk sendiri. Kekurangan salat awak masih banyak. Amun ibarat kayu ku dikotong tawi nak kosek-kosek dah. Supaya lelicin tahu dia. Kan mau kotong. Itu dia. Ni dak le sudah ngotem mati dia sudah ka. Dikotong tahu ni dak le ada awak kon sembrono dah. Awak manusia kau tidak ada sempurna. Banyak kelemahan-kelemahan awak. Jadi salat adalah kunci penyelesai masalah. Iya. Yang kedua kunci ketenangan jiwa ya. Yang ketiga, salat kunci terkabulnya doa. Ya. Bahkan yang paling baik adalah berdoa di dalam solat. Ada tompek buat berdoa dalam solat tu. Pertama berdiri. Piluru ya. Ihdinas siratal mustaqim. Doa. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Kemudian juga ketika rukuk. Ketika rukuk bisa boleh kita berdoa. Setelah baca doa sujud, rukuk tadi, bacalah doa lainnya.
Yang ketiga ketika sujud terakhir. Bahkan di antara dua sujud pun boleh ditambah lagi tuh. Berdoa aja rumah kan? Rabbighfirli, boleh? Warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lepas bosan do. Bacalah. Iya. Istilahnya kita ikut aja yang lama dulu. Ikut jalannya, kaji kita tidak tahu. Dulu kabiro walhamdulillahi kasiro itu lagu banyak di ulama bait itu kok kalau anda bro. Ada variasinya, ada pendapat yang berbeda. Anda ada perlu apung lo. Nak apung lo lebih asum waktu ini ceritanya. Sedangkan doa iftitah saja bukan satu, banyak. Jadi dikaji awak mungkin belum sampai juga. Tapi saya tidak suka menyala-nyala ke pendapat orang enggak. Kita hanya ceritanya silakan aja dia berpendapat. Awak baca jalan lamu dulu. Baca jalan lamu dulu ya. Jadi sujud terakhir. Ketika sujud terakhir, bacalah doa lo. Apa doa? Semalam saya ada sampaikan di Nurul Islam. Allahumma rzuqna makhraja. Allahumma rzuqna makhraja. Apa dia pakai na ya kan naruh ke banyak. Ya, na di sana awak ramai wak di rumah awak. Awak buah anak bini kali bukan gaul kali. Allahumma rzuqna makhraja. Ya Allah, bayarin kami jalan keluar. Kami kau masalah kau mah jalan keluar. Tabu kali deh. Allah, bapa coba ya, saboleh kali. Allahumma rzuqna makhraja. Allahumma rzuqna makhraja. Baik solat wajib maupun solat sunat. Tetapi kalau ibu berjamaah sulit. Janganlah dibuat dalam berjamaah lagi. Ini tanda-tanda tanya orang jadi deh. Orang kau apa je kau kalau je bagi bangki je tadi ke malenya. Lah leh ke lehnya. Tapi kalau awak di rumah, ibu di rumah, solatnya sendiri, tak apa-apa. Jadi itu makanya ada orang bagaimana ndak berdoa sedang semayang, sudah semayang leh. Nak berdoa ke malenya. Lalu minta lah kau doanya. Jadi sebenarnya betul juga pendapat orang tuh. Dan lalu minta jago sodonya.